Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Выль производство усьтӥськиз Ижкарын. Татын тӧллэсь электрокужым поттӥсь генераторъёс но туала электрон сӧзнэтъёс бичалозы. Удмурт йӧскалык театр утет талисман кылдытонъя вожвылъяськон ялӥз. Со ужкагазъёсысь валтӥсь пус вӧзын сылоз. Нош тунсыко шедьтос шараязы Кузебай Герд нимо йӧскалык музейлэн сигысьтыз. Вал быжлэсь пунэм гозы но дурем кортчогъёслы ог 200 ар. Табере радызъя. Тодмо луиз, Россия кивалтэтлэн тӧроез Дмитрий Медведев Кабминлэн резерв фондысьтыз 5 миллиард манет коньдонэз 79 улосвылъёс куспын люкон сярысь ужкагаз гожтӥз. Со пӧлысь 75 миллион манет пала вуоз элькунамы но. Сыӵе юрттэт бензинлы дунъёс будэмен чакламын, йӧллы дунъёс усемын. Соин та вакытэ куд-ог возёсъёс бусы ужъёсты нуыны шугъяськонъёсын пумисько. Коньдонэн юрттэтэз возьмало Можга ёросысь эштосъёс но. Татын югдур огсыр возиське, ужъёс тупатэм радлыкъя мыно. Та вакытэ тямыс гурт предприятиос ю-нянез утялтыны потӥзы, соос тӧлысь юосты окто-калто. Мукетъёсыз уж борды арня пумозь итӥськыны кулэ. Туэ ёросысь музъем вылын тыршисьёс бусьтыр ваньбур басьтыны чаклало. Озимой пшеницамы зол сётэ урожайность. Тани «Россия» колхозын, например, милям 40 центнер с гектара. «Родина» 36, ну, со тоже луиз ини озимой ӟеген, а озимой пшеница золгес урожай сётэ вал. Кылем аре, если милям пшеница озимая 30,3 центнера с гектара, туэ урожайность золгес. Кин удобрениен ужа, технологиязэ соблюдать карыса, соослэн умойгес ик луоз урожайностьсы. Нош элькунысь гурт возёсъёслы матысь аръёсы субсидия басьтон понна выль радлык кылдыто. Со 15-тӥ гудырикошконозь дась луыны кулэ. Гурт удысъя министрлэн Ольга Абрамовалэн кылъёсызъя, вераськон мынэ бюджетэз бадӟыматон сярысь уг мыны. Субсидия басьтон сярысь выль радлык дасянэ пыриськозы шуыса мылкыдзэс веразы вань ёросъёс, тодосчиос но фермеръёс. Министерство котькудӥзлэсь возьма агропром удыслы юрттэт сётонъя ӵектонъёссэс. Та ужкагаз матысь куинь аръёсы чакламын луоз. Субсидия сяна, гуртъёслы кредит басьтон амалъёсты капчиятон сюресъёс но дасясько. Нош выль производство усьтӥськиз туннэ Ижкарын. Татын тӧллэсь электрокужым поттӥсь генераторъёс но туала электрон сӧзнэтъёс бичалозы. Луонлыкъёс бадӟымесь. Малы, вералоз Роман Вагинов. Тани тазьы омырлэсь кужымзэ кутыса генератор электрокужым поттэ. Со понна сильтӧл но тупа, пичи гинэ тӧл но. Арысь аре таӵе огъетъёслэн кулэлыксы будэ, поттозы сое элькунамы но. Энергия, которая поступает и от ветра, и от солнца, она суммируется и обрабатывается, и накапливается аккумуляторами с помощью узла, который мы же и разработали, контроллер. Генераторъёс потто Сарапулын, нош вань пуштырлыксэ ини Ижкарын. Со понна басьтэмын туала станокъёс. Ӵапак таӵе ик технологиез ужазы куто Япониысь, Европаысь но Америкаысь азьмынӥсь предприятиос. Пинал адямиослы татын туж интересно ужаны, выль оборудование, адямиос ӧжытгес востребованы, ваньзэ лэсьтэ оборудование. Ага. Секыт-а уж тӥни таӵе, ӧвӧл-а? Ӧвӧл секыт. Кудзэ машина лэсьтыны уг быгаты, ми киынымы допаиваем. А, вообще машина вань ужез уг быгаты мар лэсьтыны? Ну, конечно, уг. Кыӵе ужез? Вань ук тани всякий выводной пайкаосмы. Машина сыӵе уг лэсьты. 2024-тӥ арозь таӵе вож кужым амалъя ужась огъетъёс ог 20 процент пала электрокужым сётозы, шуо куд-ог экспертъёс. Соин ик ӵуказе нуналэз та предприятилэн но бадӟым. То, что мы сегодня видели, мне кажется, это наш небольшой вклад Удмуртии в то, чтобы этот процент к 2024 году действительно был достойным. Несложно посчитать, что потенциал рынка вырасти за ближайшие 6 лет практически в 200 раз. Мы будем коллегам помогать, ещё раз говорю, и главное, наша помощь, она будет заключаться именно в продвижении этой продукции и в поиске клиентов. Удмуртиын поттэм оборудованиез синйылтӥзы ни Сербиысь компаниос, али экспорт сярысь кенешон мынэ. Россиысь агропром, спорт но мукет удысъёс технологиез каллен улоназы но ужазы пыӵато ни. Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мукет иворъёсмы. Завьял ёросысь Ожмосгуртысь кык пиосты ӵашйиз. Соос песятаенызы ӵош возь вылын пудо возьмало вылэм. Ӵапак со нунокъёсызлы нырысетӥ юрттэт сётӥз, нош эмъюрттэт сётӥзы дырыз дыръя вуэм эмчиос. Али пиос эмъяськонниысь реанимациын, а шӧдонзы тупатӥське, иворто тазалыкез утёнъя министерствоын. Матысь нуналъёсы но челекъяны-гудыръяны быгато, шуо куазез эскерисьёс. Соин ик зорлэсь писпуос куро-кабан улэ ватӥськыны уг яра. Озьы ик уг яра гудыръяку вырйылэ но тубыны. Ӵашъемлэсь утиськон понна кыралын сылыны лэземын ӧвӧл, лаптӥськыны кулэ. Со сяна, оген сылӥсь писпулэсь ог 200 метрлы палэнэ кариськоно, шуръёс котырысь кошконо, сотовой телефонъёсты кысоно. Следствиосъя комитетлэн Ува ёзэтэныз эскеронъёс мыно нылпиен герӟаськем мукет учыръя. Куатетӥ гудырикошконэ 19 час котырын кыкетӥ этажысь квартира укноысь 1,5 аресъем нылпи усиз. Пичи пи сеткаен ошем укно дурын сылӥсь кресло вылэ тубем но отысь музъем вылэ усьыса йырзэ шуккем. Со Ижкарын элькун эмъяськонние вуттэмын. Та дыре следовательёс учырлэсь вань мугъёссэ эскеро, анай-атайёсызлэсь, адӟисьёслэсь юаллясько. Укноысь нылпи усён учыръёс, жаляса верано, ӧжыт уг луо. Уката ик гужем, укноосты усьтыса возё ке. Следствиосъя управление вазиське анай-атайёслы: саклык но нылпиос понна кыл кутон шуг-адӟонлэсь утиськон луэ. Туннэ нуналлы 14 сюрс пала адямиос лемтэй куртчиськыса эмъюртъёсы вазиськизы, ивортэмын Роспотребнадзорлэн сайтаз. Соос пӧлысь ог 3 сюрсэз нылпиос. Тужгес но трос учыръёс Ижкарын, Воткинскын но Можгаын пусъемын. Мертчиськем лемтэйёсты эскеронъёс возьматӥзы: ог 300 палаез энцефалит нулло вылэм, 3 сюрс мындаез — боррелиоз. Роспотребнадзор тодэ вайытэ: та лемтэй черъёс элькунамы зол вӧлмемын. Ӵемгес вир юись нымы-кибыос нюлэсъёсын, сад-бакчаосын, шур котыръёсын куртчисько. Нош Можгаын «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс» программа улсын сюресъёсты пусъён понна куара сётон кутскиз. Интернет-юалляськон Можга кар администрацилэн сайтаз интыямын. Соя тодыны луоз, кыӵе ульчаосын выль асфальт вӧлдыны кулэ. Ӵектэм списокъя котькуд мылкыд карись куинь интыез бырйыны быгатэ. Юалляськонлы йылпумъянъёс толэзь пумын лэсьтозы. Соосты карлэн сайтаз но «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс» улосвыл сообществолэн ВКонтакте вотэс бамаз интыялозы. Тодады вайто, вуоно арын Можга сюрес лэсьтонъя федерал программае пыриськыны кутскоз. Кар ульчаосын асфальтэз выльдыны 50 миллион манет висъямын луоз. Нош Ижкарын карын улон-вылонэз умоятон программа улсын 14 азбаръёсты шулдыртыны кутскизы. Витез соос пӧлын Ленин ёросын, ньылез Устинов, куинез Первомай но быдэн одӥген Октябрь но Индустрия ёросъёсын. Ужъёсты 20-тӥ гудырикошконозь быдэстыны кулэ. Шоркар администраци ужъёслэсь мынэмзэс чакланы карын улӥсьёсты но куре. Шекъёс шараяськизы ке, соку ик ивортоно. Утетлы-талисманлы кулэяське Удмурт йӧскалык театр. Солы луыса татын вожвылъяськон ялӥзы. Малы со кулэ, кыӵе эн адӟо утет пусэз асьсэос театрын ужасьёс но кыӵе куронъёс пукто вожвылъяськисьёс азе, вералоз Лена Слесарева. Вуизы тани кык ужъёс, таиз тани нырысетӥ, таиз тани Можгалась вуиз тани таӵе тани тюрагай. И вуиз на кык ужез на эшшо вот Ижысь нуашоын. Одӥгзэ со вазиз Шулдыр бабай, нош мукетсэ Девушка Чеберай. Та дырлы та куинь ужъёс гинэ вуэмын, нош утет уж кагазъёсысь валтӥсь пус вӧзы туж кулэ вылэм. Милям вань театрмы асьмелэн логотипмы, со официальный логотип, но калык, чтобы тодмаз удмурт театрез, со кыӵе ке но неофициальный, кудзэ ачиз калык малпалоз. Малпанзы кылдӥз туэ гастрольёсы Мордовие, Марий Элэ но Карелие ветлэмзы бӧрсьы. Отысь котькудаз театрын утисьсы-талисманзы вань. Тӥни таӵезэ ми ваимы Карелиысь. Тӥни таӵезэ ми ваимы Карелиысь, Дух Тепе, на этот нимаське. Таӵезэ милемлы тани со сётӥзы. И соослэн гожтэмын татын, тани соос пӧртэм сувениръёсаз но гожто со «Духи-хранители национального театра» шуыса, тӥни таӵе. Таиз Салика, мунё Марий Элысь театрлэн талисманэз луэ. Кыӵе луоз удмурт театрлэн утисез, али валантэм на, но куронъёс шараямын. Возьмало вань мылкыд карисьёслэсь ужъёссэс, арлыд пусъемын ӧвӧл. Нырысь ик со мед возьматоз удмурт театрысь аспӧртэмлыксэ, творчествозэ мед возьматоз. Одно ик мед гожтозы пуштроссэ, мар та талисман басьтэмын. Озьы ик идеязэ но мед гожтозы, и одно ик мед сётозы ним. Обычно создавали брендбук, создавали знак, название. Вожвылъяськон тунсыко, пусъе брендъёсты кылдытӥсь одӥгеныз компаниен кивалтӥсь Татьяна Климовских. Но талисманэз кылдытон понна театрез, театр улонэз, театр мылкыдэз рос-прос тодоно. Создание персонажа, тем более для театра, это просто нам очень интересно попробовать себя в этой сфере. Как получится у нас создать знак и в то же время учесть именно специфику удмуртского театра, потому что и учесть именно Удмуртию, да, саму. Вожвылъяськон толэзь но ӝыны ӵоже кыстӥськоз на. Конкурс сярысь вань иворез тодыны луоз театрлэн вотэс бамысьтыз. Йылпумъянъёс лэсьтыны чакламын коньывуонэ. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош тунсыко шедьтоз шараязы Кузебай Герд нимо йӧскалык музейлэн сигысьтыз. Ӧнерчиослэн малпамзыя, вал быжлэсь пунэм гозылы но дурем кортчогъёслы ог 200 ар. Соосты кутӥллям юртэз ӝутыку. Кузебай Герд нимо йӧскалык музейлэн юртэз — пыӵал поттон заводлэн арсеналэз. 19-тӥ даурысь архитектуралэн адӟымон синпелетэз луэ. Лэсьтыны сое 1823-тӥ арын Семён Дудинлэн ӵектосэзъя кутскемын. Уже кутэмын ас киын лэсьтэм, ки улысь материалъёсын быдэстэм арбериос. Со сярысь верало выль шедьтосъёс но. Вал быжысь гозы но дурем кортчогъёс. Соос 195 ар ӵоже утиськыса кыллиллям музей сигын. Отчы туж шуг пырыны, соин ик соос татчыозь шараямын ӧй вал. Та арбериос шедьтэмын вал тани та сигысь, татчы тубан инты но ӧвӧл, ми татчы юри вышкаен машина ӧтиськом. Кык даур талэсь азьло дурем арбериослы валамон номыр уз луы, нош кызьы гозы выль кадь утиськемын, паймо асьсэос ӧнерчиос. Соин ик шедьтосэз рос-прос эскерон пыр поттозы на. Они, скорее всего, обработаны химическим каким-то веществом, которое, ну, мыши ведь не будут в конский хвост. И мы поджигали, это точно не химия, это точно, раньше же мочальные из липы делали, вот посмотрите. Он настоящий конский хвост, вот. Шедьтоссылэсь кулэлыксэ туж дунъяло музейысь ӧнерчиос, ваньзэ эскерыса, арбериос экспонат луозы. Ми малпаськом, музейлэн 100 ар тырмонэзлы сӥзем лэсьтэм экспозиция та арбериос самой дуно луоз. Экспозици дасяны архивазы материалзы ӧжыт ӧвӧл. 19-тӥ даурысен кутскыса, туннэ нуналозь музей юртлэн историез узыр. Выль шедьтосъёс нош отчы мар ке но тунсыкозэ ватсалозы. Ольга Ардашева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртилэн командаез Россия гужем гурт шудонъёсын нырысетӥ инты басьтӥз. Соос Курскын ортчизы. Отчы 67 улосвылъёс пыриськизы. Удмуртилэн командаяз Дэри, Можга, Кизнер, Пичи Пурга, Шаркан, Кез, Балезино, Юкаменск, Якшур-Бӧдья ёросъёсысь 44 спортсменъёс пыриськизы. Тросэз асьсэды туж умой возьматыны быгатӥзы. Кылсярысь, нылъёслэн командазы полиатлонын нырысетӥ луиз. Озьы ик зарни медаль утӥз Якшур-Бӧдья ёросысь Агафоновъёслэн семьязы. Азвесь басьтӥзы секыт атлетикаен вырисьёс но нылъёслэн лаптая командазы. Ӵошатсконъёслэн йылпумъянъёссыя Удмуртилэн командаез куинетӥ группаын нырысетӥ интыл басьтӥз. Отчы пыро улосвылъёс, кытын гуртъёсын улӥсьёслэн огъя лыдзы 600 сюрсозь луэ. Нош огъя зачётын элькунмылэн сборноез ньылетӥ луиз. Кылем арын 18-тӥ интыын вал, нош группаын ньылетӥ. Таӵе шумпотӥсь ивортонэн адӟытонмес йылпумъясько. Ӟеч луэ, вуоно пумиськытозь.